Grabe talaga, mga madi, bisan nagbumbunok it kalibutan, ada kay waray kita, mga madi, magpaunsi, ada kay sumulong kita, mga madi, ngadto hit Rigumok, ba daw? Kay di ba, mga madi, an akon yakan, waray kita atrasamba sa panlamon it aton kakadtuan. Kaya naman, mga madi, updi kami niyo kay makadto kita hit birthday, let's go! Hi! Hello, mga madi, mga pare, Ginoo, dila rumamay pa silang ginuhid nga anuwang. May nag-invite kan Madi Kayang, mga madi, kumadi pa talaga balay, mga madi, paraksignon. Gin-invite ngay-an ako, mga madi, hin double celebration, ada kay birthday ngan hin anniversary, mga madi, hit akon follower ngan akon madi nga dila rumamay. Ada kay sumaka kita, mga madi, hin bukid, bisan, mga madi, sakahon, ada kay waray kita, mga madi, aatrasan basta panlamon it aton dupot, ba daw? Siring pa man, mga madi, diri matirik it akon angab, hasta, mga madi, hangadto kita, mga madi, it aton kakadtuan, basta panlamon, ba daw, dila rumamay. Waray ngay-an ako, mga madi, makag-video han akon pagkuha hin pagkaon, mga madi, kay damo an tawo makaarawod. Pero syempre, mga madi, bisan waray video, ano, nga para kita, mga madi, madamuan hin sura, ada kay nag-request ako, mga madi, kinahanglan damuon it litson. Kay aton, mga madi, yana dudumtan, kinahanglan, mga madi, makalamon kita it litson, kay pawaray-waray iton, mga madi, ha balay ngan talagsaon la iton, mga madi. Ada kay adi na ngahaw, mga madi, tumimo na kita, kay syempre, mga madi, baga gingugutasan ni Madi Kayang hit gutom. Ada kay salamat, mga madi, han akon madi nga dila rumamay kay gindidinurutan la kami, mga madi, hin magrasa nga mga dessert ngan hin kakanin, ba daw? Mayong kala, mga madi, may-ada kita balisungsong, moron, may-ada kita, mga madi, binagol nga marasa pastilan. Tapos, syempre, mga madi, makarub-karub nga panit hit litson. Adi ngay-an, mga madi, nagdidinurot ha amon an akon madi, ba daw, pastilan ginuyod. Ngan syempre, mga madi, an aton birthday celebrant, adi man, o, mga madi, hi Ma'am Amelda Hall. Grabe na talaga, mga madi, ini nga Rigumok. Asya, mga madi, it akon ginbibiling iton gindudurot talaga, mga madi, it makarub-karub nga panit hit litson ka makalilisaw. Waray na ako, mga madi, labot kun umatakar, mga madi, it aton high blood, basta makalamon la kita, mga madi, hit litson nga mapaso-paso pa, ba daw? Balitaw, mga madi, adi na ngahaw, pangaon kita ngatanan, ba daw, syahan nga timo, mga madi, para ha iyo ngatanan, ba daw, dila rumamay. Adi na ngahaw, mga madi, it akon sister, it baga naparayaw hit ingkib, mga madi, hit litson pastilan, umatakar naman ngani it imo baga gin-aabat, humbis ka gud, ba daw, buyag nga anuwang. Ngan adi na, mga madi, an ayon gihapon ni Madi Kayang nga padis hit litson. Syempre, mga madi, an matugnaway nga Coke. Ada kay kahuman naton, mga madi, lamon an litson nga napa-high blood. Ada kay yana liwat, mga madi, malagok kita, mga madi, Coke nga napa-diabetic. Kon mapapansin niyo, mga madi, damo it kabataan ngan it akon luyo kay magpe-perform hira, mga madi, masayaw hira, mga madi. Ngan dila ha rumamay, mga madi, nangingilala nga mga kabataan pastilan kan Madi Kayang. Congratulations ngay-an, mga madi, kan Sir Mark ngan kan Ma'am Amelda Hall. Ngan adi pa, mga madi, hi Ma'am Amelda is nakaasawa hiya, mga madi, hin foreigner. Ngan syempre, mga madi, 42 years nira, mga madi, nga nagsasama. Ba daw, dila rumamay, sana all. Ngan adi na ngahaw, mga madi, an kabataan nanayon na ha butnga, mga madi, hit aton celebrant. Ada kay syempre, mga madi, kay human naman kita lamon hit kan-on ngan hit litson, uubakan liwat naton, mga madi, ira salad nga marasa kay damo-damoan, mga madi, salakot. Ini kuno, mga madi, nga salad, hi Ma'am Amelda it naghimo ini, mga madi, kanan America, mga madi, nga kahimo pastilan siya ngay-an, mga madi, nga damo-damoan it iya pinakagatas. Ngan habang nananayaw, mga madi, it kabataan, ada kay adi na, mga madi, gindurutan na kita, mga madi, usa ka 1.5 nga tuba. Ba daw, dila rumamay pastilan. Dila anay kita, mga madi, magyayakan nga buraghak, mga madi, ano, kay bangin kita pagbusaan, ginpalamon na ngani kita, ginpalagok na ngani. Nanamay pa hi Madi Kayang, balitaw, mga madi, intrimis la ito, mga madi, buraghak. Ha kamatuoran, mga madi, marasa an tuba, kay ba daw, dila rumamay, mga madi, bahal-bahalan na. Sanglit pa man, mga madi, kahuman naton lamon, malagok la kita, mga madi, hit tuba, ba daw pastilan. Adi na, mga madi, syahan nga lag-ok hit aton tuba nga bahal-bahalan na kay para ha iyo ngatanan, ba daw pastilan. Agets ko la hi ate, baga nadus-ugay para makita ha vlog. Charet. Ngan adi na, mga madi, tungod nga birthday ngan anniversary, mga madi, it aton ginkadian nga event, syempre, mga madi, diri iton mawawara it pamulay. Amo na, mga madi, sinising nakalamon na ngani kami, ginpalag-ok, ada kay bumulig pa kami it pamulay nga anuwang. Tapos, mga madi, dumuroy pa it kalibutan, ada kay adi na, mga madi, nagbubunok na. Nga anuwang. Ngan adi na, mga madi, kahuman an bubunok, ada kay ginpurot na hi Amalia para makisayaw hit kuratsa, ba daw, dila rumamay. Ada kay ako unta, mga madi, ginpupurot, siring ko diri ako kay diri ak maaram sumayaw. Mag-aalas 3 na ngay-an, mga madi, han kulop, ada kay adi na, mga madi, syempre mangunguli na kita ngan adi na an pinaka-exciting part, an bring home. Ba daw. Amo na ngahaw, mga madi, sinising nga di gud la ha rumamay it aton baga Rigumok yana nga adlaw. Ba daw, pastilan. Busog-busog na ngani kami, mga madi, nga mauli. Ada kay adi pa, mga madi, may-ada pa kita mga pinutos. Ngan labot la iton, mga madi, nga aton bring home nga ig-uuli. Ada kay adi pa, mga madi, may-ada kita mga regalo nga amon gindaugan han pamulay. Let's go!